Premier CS tung biar tu, Premier CS soya, kelihatan itu pun mah. Reset project tu lah, pilih bida file ni tu, pilih pun yang tu yang tung biar tu. Open project, reset project mampu pakai file ni tu, pilih pun yang ni tu yang open project ni, pilih pun biar apa mah. New project. Project ku titi sama tu ye, new project pun biar me. Kujang project titi ku titi sama kita tu ya, new project ni biva. Kacau pun mema TV pun ni tau, ATV piang le biva. Lokasi mema teme ni ayu cebi biva, langsau klik chan ni biva. Jono teme file ni ku, C file mema teme ku, D file mema tu E file nu mema teme me. Tiu chen ni ba, new folder ni ba. Ada sewi folder itu di sini sila folder ni ba. Ni pilih mana projek yang nama upaya apa? Lesson one tu bi okay ni ba. Di ni macam mana? Tahun ni ada A B C A D. Tahun sisa I, tahun sisa B tu juga biar apa? A B C D tahun sisa I ni lagi macam tu. A B C D tahun sisa I nasi ngapai? Tahun kau nasi tahun sisa. Dah puji ba? Nasi ngapai? Dah bau solo jam cepat. ABCD 1000 ไอ้ตรงเจ้าทั้งกว่านั่นเสียทั้งสิบเจ้าตัวเลขผู้เอ็ดีบ้าเว้นั่นเสียกูไปกูจะคอมเพลนส่วนใหญ่ถ้าจะอันนี้สิบ้ามีมีกี่มาอันนี้สิละป้าละตัวเราตีทำมาผิดไปเลยทีนี้มาอยู่เช่นมาอย่างเกลือเชนเลยพิจารณาไม่ใช่บ้างเปลี่ยนเป็นเส้นลอยบ้าเลยจนเราทั้งกว่านั่นเสียทั้งสิบเจ้านั่นเสียงอะไรอยู่เช่นไปบ้าเลยไหมโอเคโอเคทุกเช่นนี้ป้า Project jalan bi solusi, mimi teh tuin lu tu, biru filenya aku, folder itu di sawi teh tuin bila, new punya klik channel bila, video lu ye bila, video video lu ye. Di ni ama biru filenya teh macam tu, jangan teh ni mimi si bila, jangan teh ni mimi teh tuin piawa bila. File ni info. Aduh, info pakai jalan balik me. Mimi teh tu ni dua video file selama apa? Tapi ni apa video ni jenis ni le? Alam selama ini upan ni bila? Jono tapi ni ni nama teh piawa me. Upan ni bila? Tadi yang video file ni jauh sila bawi. Jauh sila video file ni pora teh jenis solusi. Maku pisau pora yang mana lepa? Nanti ni ada, kena file ni info info kondo ayat tu isyak kali biar awal eh, jangan kondo ayat mana jiwa me, kondo ayat ni lulusin le info pakai jual apa eh, nara file teh tuan jiwa me, selama bi ubah ni apa, di biru file ni ule, di pora teh jenis tu, maku pisau lagu lupa apa, nanti ni ada lalu ni amak lihat macam ni apa. Jadi leh info pakai cara balik me. Mimi teh tuin leh tu biru file mu. Tapi file tu mu, tapi file ni apa biru? Selama biru, upah orang ni biru. Tu leh mago fee biru. Poralir leh teh biru me. Nanti ni ada jangan di file di projek juga kena payah lepa. Payah bi. Kau teh tuin leh tu, teh tuin leh tu biru file. Tu mahu, tercium file, motion file, siapa tu apa? Mee teh dengan itu biru file itu selama ini mahu pisau biru projek yang mana lagu lupa. Tadi dengan di biru file ia di pora lirah buang apa le? Aku ni tu jangan kelumiu. Cina macam je jangan solusi. Di bawah ni mah aku live view mah pialan lu jawab le. Ati cie pialan lu jawab le.
ီဒီယိုဆိုတဲ့ folder လေးရဲ့ပြီးမှသတိကံလေးကိုနှိပ်ချင်းအဖြစ်မြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ခုကျွန်တော်တို့ကတစ်ဖိုင်နဲ့ပို့ပြီးထည့်ခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဗီဒီယို folder လေးကိုချက်နှိပ်ပါ keyboard မှာ control icon ချက်နှိပ်ပါမြည်ထည့်တဲ့လို့တော့ဗီဒီယိုဖိုင်များကို select မှတ်ပါ open ကိုနှိပ်ပါဗီဒီယိုဆိုတဲ့ folder ထဲတက်ရောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အလုံးစလက်မှတ်ပြီးတော့အလုံးလွတ်တဲ့နေရာနေမောက်ကိုဖြီးဆိုပြီးစလက်မှတ်လို့ရပါတယ်သူမဟုတ်ထိတ်ဆုံးအပ်ဗီဒီယိုဖိုင်ကိုကလစ်တစ်ချက်နှိပ်မယ်တိုင်းလိုင်းကိုဆွဲချမယ်လက်တစ်ဖက်ကကီးဘုတ်ကရှစ်ကီးကိုဖြီးပြီးတော့အောက်ဆုံးအပ်ဗီဒီယိုဖိုင်လေးကိုစလက်မှတ်လို့ရှိရင်အကောင်လုံးစလက်မှတ်ပြီးသားဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဗီဒီယိုဖိုင်ရဲ့ရုပ်ကရှိတဲ့နေရာနေပြီးတော့မောက်ကိုဖြီးဆွဲပြီးတော့တိုင်းလိုင်းအောက်ကိုဆွဲချလာခဲ့ပါဒီနေရာမှာ file size ယူတာမှားခဲ့လို့ရှိရင်ဒီလိုစာရမျိုးပေါ်နေပါလိမ့်မယ် change square setting ကိုနှိပ်ပြီး square ကိုအမှန်ဖြစ်အောင်ပြုပြင်ပြောင်းလဲလေ့ရပါတယ်ဒီမှာမနှိပ်ခဲ့ဘူးဆိုရင်တော့ square မှားရင်းနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ကတီးဖြတ်နေလို့ရှိရင်အရုပ်တွေခုံတာတုံတာဖြစ်နေပါလိမ့်မယ်ခု change square setting ကိုနှိပ်ပြပါဒါဆိုရင်တော့သူပုံမှန်ရှိတဲ့ဗီဒီယို site အတိုင်းအချိုးတိုင်းကို project time ပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်